Ullumikkut sisamanngorneq apriilip 23-aat ullormut unamminerup aappassaa. B-67 taavalu aamma K-33 tulliullutik aallartinnavipput. B-67-ikkunnilu arsartuussapput nummer 21, Aili Pedersen, nummer 20, Anja Christensen, nummer 18, Nivika Mikaelsen, nummer 37, Tuparna Knudsen, nummer 19, Juanita Fleischer, nummer 7, Aviana Bjerregaard, nummer 8, Rina Lynge, nummer 9, Manumina Reimer, nummer 10, Nukaka Lynge, nummer 11, Monika Heilmann, nummer 15, Emma Hansen. B-67-ikkunnilu sungiusaasuuvoq Patrick Frederiksen, ikiortaalluni Manumina Reimer, holderiarussappullu Simigaq Bjerregaard aamma Niviana Bjerregaard. K-33-kkunni, K-1933-kkunni arsartuussapput Nuka Pape, nummer 1. Taavalu nummer 2, Nancy Ellingsgaard. Nummer 4, Aviaja Isaksen. Nummer 5, Inuna Joy Kleist. Nummer 6, Rie Nielsen. Nummer 7, Nauja D. Lynge. Nummer 8, Arnajaraq Davidsen. Nummer 9, Eva Mathiassen. Nummer 10, Parma Lennart. Nummer 11, Christine Josefsen. Tungujortuni Qaqortunilu, naamik Qaqortumi kiatilik nummer 3, Aqattannguaq Aipe. Taava tungujortuni nummer 12-imik kiateqartoq massakkut uani unamminermi Aqattannguaq Aipe. Nummer 14-imillu kiatilik Clara Christoffersen. Sungiusaasuuvorlu Charlie Duff. Ullumikkullu uanga aamma oqaluttooqqissuunga Mads Henrik Jakobsen. Tassa Suulut Tine Fock siulittaasuat Søren Olsvig Tine Fock nalliuttorsiornerani atatillugu oqaaseqalaassooq. Aanalu mikrofoni tigullugu piareeqqavoq. Aluu, isiginnaartut. Tassa ullumikkuullaruttugu 45-itigut. Ullumikkuulloq ukiut 85 matuma siorna 45-itigut Tine Fock pilersinneqarsimavoq. Taamaattumik saataatilaarnatta. Taassuma malitsigisaanik una aaqqissuussaq nunatsinni pissartanngorniunneq 2026 aamma nalliuttorsiornerput toqqammavigalugu. Kalaaleq arsaattartut kattuffiannut qinnuteqarnikuuarput aaqqissuukkusullutik. Timersoqatigiiffitsinniit nuannaarutigaarput tamanna piviusunngorsinnaasumammat uku holdit qulaaluat unammiuaartinnissaanut. Taamaammallu unammiuaarneq qiterpaaraluartoq ullumikkuulloq, ullumikkuullaruttoq pillugu qamani. Taukaaneqarpoq. Isiginnaarluarisi, nuannisarisi, illersuilluarisilu. Qujanaq. Tassa Tine Fock siulittaasuat timersoqatigiiffik Tine Fock nalliuttorsiornermut atatillugu oqaaseqalaareertoq. Sungiusaasuusut uani K-1933 sungiusaasuusoq Charlie Duff aperinikuuaa ullumikkut unamminissaminnut qanoq pilersaaruteqarnersoq. Tassa ippassartuut arsarnertik ingerlatinniarpaat allanngorujussuarnatik arsartunut forsvari siulliullugu. Taavalu periarfissaqartillutik saassusseriataarnissamik arsariuseqassapput unammineq kingullertuut. Taava illuatungaani aamma B-67-ikkut sungiusaasuusoq Patrick Frederiksen. Aperigakku ullumikkumut qanoq pilersaarsimanersoq aamma assipajaavanik oqaaseqarpoq tassa Arsaq tunioraanneq taavalu sukkasuumik tunioraassinnaanerit taavalu siuassagunik, siuarluareerunik. Tassa anguniaqqaartussaavaanngooq målertatigut siuarluarnissartik taavalu siuarluareeriarunik. Semifinalikkut eqqarsaatigalugit misiliораalaarniarlutik kisiat annerusumik siulliunniarlugu arsarneq aqunnissaa taavalu siuaqqaarnissartik. Kingullermituunngooq arsaannissapput taamaallaat allannguutaalaaginnassooq. Siuarluareeriarunik misilittaassallutik. Uanilu unamminermi arsarnermi aqutsisuussapput Louis Larsen, Malik Davidsen, Paul Jakobsen, makitsitsinissaminnut sassarput aajukua. B-67-ikkunnilu anføreriusoq. Manumina Reimer. Taavalu K-1933-ikkunni anføreriusoq. Nummer 8-mik kiatilik Arnajaaq Davidsen makitsiartorlutik baaneqeqqanut sassarput. Soorluuna K-1933-kkut arsaq aallartileraat. Anføreriusut dommerillu assammereerlutik, assilisereerlutik arsaqatiminnut utereeriarpata, nilliaqatigeeriarpatalu unammineq aallarteriaannanngussooq. Iniminnik paarlaannianngillat, inissisimaviginnassuaat. Arsartut nilliaqatigeeriarmata unammineq aallarteriaannanngorpoq. Arsartussat baanimi piareeriarpata. Uani arsarnermi baanip sinaani aqutsisuussapput Louis Larsen illuatungaanilu aamma Paul Jakobsen, dommerboardillu eqqaani dommeri pingajuat Malik Davidsen. Unammilluarisi. Isiginnaartut. Illersuilluarisi. K-1933-mi isersimaqqaartuupput anføreriusoq nummer 8, Arnajaaq Davidsen. Taavalu nummer 14, Clara Christoffersen. Nummer 10-millu kiatilik Parma Lennert. Taavalu nummer 11 kiatilik Christina Josefsen. Målmanderivaat Nuka Papi. Taava B-67-ikkunnit isersimaqqaartuupput målmandiusoq Ali Pedersen. Taavalu nummer 20-mik kiatilik Anja Christensen. Taavalu nummer 18-imik kiatilik Nivikka Mikaelsen. Taavalu nummer 8-mik kiatilik Rina Lynge. Taavalu nummer Nivikkaannguatsiarpoq. Nummer 11, Monika Heilmann. K-33-kkut arsaq piiginnarlugu aqereeraat. B-67 målimiit arsaq aallartippaat. Rina Lynge. Monika Heilmann, Anja Christensen. Nummer 11, kiatilik Monika Heilmann, ungasianiit misiliigaluartoq, målillu toqqarpallaarnagit. B-67-ikkut målmanderisaat Aili Pedersen, nummer 21, kiatilik, måli qimallugit sassarsimavoq. Taavalu ikannarussuteqarlutik maani periarfissarsiorput. Målip eqqaaniittoq Rina Lynge toqqarluaraluaraa arsarlu naatsorsornerliorlugu. Iserterianngitsoorpaa K-1933 målmandiat. Nuka Papi. Aanalu periarfissaalluarsinnaasoq. Kingumukannerli arsaq ingerlataqartoq. Clara Christoffersen toqqaannaq misiliigaluartoq. Målilli uniuinnarlugit B-67-ikkut arsartuminnik paarlaarikatapput minutsit marluunngitsulluunniit ingerlareersut. Isertinneqarpullu B-67-ikkut anførerisaat Malumina Reimer, nummer 7-millu kiatilik Aviana Bjerregaard, taavalu aana Malumina ajunngivissumik misiliigaluarpoq, Nuka Papili aamma periarluarnermigut arsaq annaallualaavillugu. Tassa nummer 7 kiatilik Aviana Bjerregaard. Taavalu nummer 19-imik kiatilik Juanita Fleischer. Manu, feltinalaani. Feltimi. Feltiminngaanniit. Ind direkte. Ind direkte. Feltimi. Hey. Nummer 10-millu aamma kiatilik Nukaaka Lynge. Aana B-67-ikkut. B-67-ikkut frisparkimik pissarsereerlutik. Isumaqatigiippasipput Maluminakkut Aviana Bjerregaardilu qanoq uani frisparkernermi iliormaarnerlutik. Aili Pedersen. Måli toqqarluaraluarlugit. Aanalu Nukaaka Lynge periarfissarsiorniaraluartoq. Aamma Lennartimit. Juanita Fleischer kingornukanneq. Malumina Reimer. Målip eqqaaniittoq. Nummer 10-mik kiatilik Nukaaka Lynge tunillualaavillugu. Taamaalluni B-67 periarfissamik iluatsitsillutik isertitsipput. B-67 aasaqarluni siuarpoq. Minutsit pingasungajaat ingerlareersullu. Aana Nancy Ellingsgaard periarfissamik pissarsillualaavingajappoq målmandip kisanngoornissaanut arsarli tamminneranit qulaatsiinnarluni. Juanita Fleischer, Malumina Reimer. Nukaaka Lynge aatsaannguaq isertitsisuusoq misileqqikkaluarpoq. Christina Josefsenimilli asserneqarluni. Juanita Fleischer Nukaakamut tunniuterikkani sakkortunaareeraa. K-1933 arsartuusup Christian Josefsen arsaq sinaanut anisiinnarlugu. B-67 arsartuminnik paarlaaqqereerlutik. Rina Lynge, Tuparnaq Knudsen, Anja Christensen, misiligaluarpoq, malitsiinnarlugulu aamma misileqqikkaluartoq. Arsaq sinaanut anisiinnarlugu. Arsaq titarnermiit nikissimasoq. Titarnermiittussaasoq. Titarnermiissimanngimmat B-67. Sinaaniit arsaq kinneq. Aili Pedersen. Målit eqqaaniittoq Anja Christensen. Tuneriaraluarlugu. Clara Christoffersen. Måliakianiittoq Nancy Ellingsgaard tunillualaavikkaluarpaa. Målmandi kiserngookkaluarlugu arsarli toqqinerliorlugu aamma anisiinnarlugu. Rina Lynge qanormita nammineq misiliisinnaavoq, målip eqqaaniittuusorli Tupaarnaq Knudsen. Kingamukanneq Anja Christensenip målip qulaatingaatsiaannarlugit. Minutsit tallimangajaat ingerlareersullu K-1933 målmand kiserngoornissaanut aappassaanerlutik periarfissamik annertuumik pissarsingajavilluinnarput. Rina Lynge nammineq qaangeeriarluni målmand qeqqani nikorfasoq toraanginnarlugu sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. Anja Christensen. K-33 illersuisui. B-67 illersuisui. Monika Heilmann, målmand toraanginnarlugu misiliigaluartoq. Utersaarneranilu aamma Rina Lynge arsaq angumerigalugu misileqqikkaluartoq. Nuka Papi K-1933 målmanderisaat sassarluarnermigut arsaq anisereeraa. Rina Lynge arsaq kingamukanneq tunniuteriaraa Monika Heilmannimut inuttalinngitsoorlugu anereersoq. Christina Josefsen. Heidi Pedersen, ungasianiit, målit napasui eqquinnarlugu. Utersaarneranit K-1933 arsartuusoq nummer 4 kiatillip Avia Isaksen arsaq assammini attorsimammagu. B-67 aappassaanerlutik feltip eqqaannguani frisparkimik pissarsipput. Anamina Reimer. B-67-ikkut. Nioraalluarlutik periarfissamik pissarsingajavilluinnarput. Isertitseriarnissaminnut. Clara Christoffersen ungasianiit saamimminik målit tunuaniittuusunit qulaatiinnarlugit misiliigaluarpoq. Helt out, nippaqqilaarta! Arsaq ingerlaatseqqilaarlugu! Emma Hansen, kingumukanneq. Naamik, målip eqqaaniittumut Manumina Raima tunillualaavikkaluarpaa. Målmandili aamma periarluarnermigut arsaq annaalluarlugu. Christina Josefsen. Nummer 6-imik kiatilik Ria Nielsen. Tunigaluaraa. Aali Pedersen, ungasianiit målmand toraarluinnarlugu misiliigaluarpoq. Tassa B-67-ikkut ungasianiit misilioraasorujussuupput, kisiannili aamma periarfissaqarluartillutik målip eqqaaniittuusumut tunniusseriarlutik aamma isertitseriarlutik misiliisarlutik. Kisianni maannamut B-67 ataaseqarluni siuaqqavoq, K-1933 suli isertitaqanngitsoq. Nummer 10-mik kiatilik Nukaaka Lynge. Måli toraarluaraluarai, målmandili aamma toraaginnarlugu. Aviana Bjerregaard, sakkortunngitsumik. Aviaja Isaksen. Arpatasseriaraluarneqartoq, arsarli inortorlugu. Aviana Bjerregaard, arsaq qulaatigut. Normiinnarlugu sakkortujaamik isertippaa, taamaattumik B-67 marloraarluni isertitseqqippoq. B-67 marloraartillugu isertitsisuuvoq Aviana Bjerregaard. Christina Josefsen periarfissarsiorniartoq Nukaakamit. Periarfissarsiorneqarluni. Aviana Bjerregaard qanormita. Nukaaka Lynge. Måleriarnissaminut periarfissaq naammalluinnaraluartoq arsaq naatsorsornerliulaarlugu. Clara Christoffersen tunniussiniartuusariarluni. Qummut saassussillaaraluarluni tunniunnerlureeraa. Ali Pedersen, qeqqanoorilluarnermigut Monika Heilmann arsaq nangiinnarlugu suli tunngitsoq. Målinut isertippaa, taamaalluni B-67 pingasoraarluni isertitseqqippoq, K-1933 suli isertitaqanngitsoq. Clara Christoffersenikkut Aviaja Isaksenilu paatsooqatigereersut arsaq sinaaniit B-67-imit aallartinneqaqqippoq. Rina Lynge Monika Heilmannimut, toqqaannaq misiliigaluarpoq, målillu qulaatiinnarlugit. K-1933 team timeout. Ullumikkut dommerioqataasoq Malik Davidsen ullumikkut aatsaat tikippoq, ataasinngormalli maanga Aasiannut tikereertussaagaluarluni. Kinguaattooqattaareerluni, kisiannili aamma aqagu Sisimiunut angutit futsalimut unammersuarnissaannut dommeriartorluni aamma aallartussaavoq. Nuka Papi, K-1933, målmandiat. Elementut niassilluarnersoq Paama Larsen, aana Paama Lennert. Målit taarluaraluarlugit, Aililli aamma periarluarnermigut arsaq asserluinnarlugu. Tupaarnaq Knudsen tunneriutigeriikkani arsaq qulaatigut sakkortunaalaarlugu. Aajuna periarfissaq naamalluarsinnaasoq. Paama Lennert målit tavaarpallaarnagit målmandip B-67 målmanderisaat måli qimallugu sassarsimasoq. Ungasianniit misiliigaluarpoq. Rina Lynge. Anja Christensen. Aajunalu. Nummer 18-imik kiatsilik. Erika Mikaelsen. Periarfissamik pissarsillualaavingajappoq. Avia Isaksen, kingamukanneq, Clara Christoffersenimut. Toqqaannarlu qeqqanooriaraluartoq. Rina Lynge arsaq unitsivinngitsoorlugu anissitooreeraa. Clara Christoffersen. Sakkortunngitsumik misiliigaluartoq målmandip arsaq akuinnarlugu. Juanita Fleischer arsaq sinaaniit kingumukanneq. Avena Bjerregaard. Aili Pedersen. Måli qimallugit sassaqqissimavoq arsaqataalluni. Juanita. Målit teqeqquisigut arsaq iserteriaraluaraa uniulaannguarlugu. Avia Isaksen. Claramut tunniuterikkani ungasinngitsooreeraa. Aili Pedersen. Emma Thomsen. Sakkortunngitsumik Misiliigaluarpoq. Målilli aamma toreernagit arsaq eqqornerliulaarlugu. Aviana Bjerregaard. Emma Thomsenimut tunniuteriaraa. Emma Hansenimut. Kimut aamma paarlaakkaluarnerpaaq Thomsenertaranngitsut. Emma Hansen. Målip eqqaanit Emma Hansen utaqqilluaraavikkaluartoq tunulluarneqaraluarlunilu. Nummer 8 kiatilik Arne Jaak Davidsen anføreriusoq periarfissamik pissarsilluaraavikkaluarpoq, målilli aamma toreernagit. Ailip assersaalluarnerisigut. Uniorluni isertitseriaraluarpoq. Ai. Aviana Bjerregaard. Arsaq siulliuffiginngitsuulaarlugu. Unammineq Reimer, kingummukanngeq Nukaaka Lynge, saamimminik sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. Nancy Ellingsgaard. Tunulluarneqaraluarpoq arsarlu unitsinngitsoorlugu. B-67-ikkut tunuatungiminnit saassussipiloorlutik tunioraatileraluartut Christine Josefsen. Måli toraarluaraluarai Nuka Papi arsaq. Taliminik talerpallak annaassillualaarpoq. Ali Pedersen, Anja Christensen, måli toraarluaraluarai. Rina Lynge. Tupaarnaq Knudsen. Ali Pedersen. Måleriarneranit Christian Josefsen arsaq attullatsiarunaraluaraa, dommerinit tamanna qisuariarfigineqanngilaq. Christina Josefsen. Måli toraarluaraluarai. Ali Pedersen aamma piarsimalluarpoq. Anja Christensen kisimiilluni saassussivoq. Isertillugulumi arsaq qulaatigut B-67-ikkut sisamaraartillugu siullermeerluni isertitsivoq Anja Christensen. B-67 sisamaraartillugu målertuuvoq Anja Christensen. Tassa K-33-kkut arsarnissaminnut pilersaarutiginngisimasaat kingullermiittut arsarnermisut. Taanna atorujoorpaa kisianni suli iluatsittaqanngillat, suli arsamik isertitsinikuunngillat. Periarfissanilli naammattunik pissarsillattaarnikuupput. Taamaallutik aamma isertitseriaannaapput. Målmand kisanngorlugu periarfissanik pissarsisaramik, pissarsilluartaramik. Kisianni suli maannamut isertitaqanngillat, minutsit 15-ingajaat. Ingerlareersut B-67 sisamaaqqalluni siuaqqavoq. K-1933 suli isertitaqanngitsoq. Lena Lynge. Isertitsilluariaraluarpoq. Isertitseriaraluarpoq. Målit nappassuatsit qeqquaniittoq toqqarluaraluaraa. Monika Heilmann, Ali Pedersen. Sakkortujaamik isertitseriartoq. Christine Josefsen aamma assiilluaqattaarpoq isertitseriaraluarnermi. Ria Nielsen tunilluarneqaraluarluni. Arsaq tammissaartoq. Anguerinngitsuulaarlugu unitsinngitsuulaareeraa. B-67 målimiit. Vibeke Mikaelsen, Manuela Reimer, Monika Heilmann. K-33-kkut tunuatungaminninngaanniit Aviaja Isaksen arsaq piginnaraluareeraa. Juanita Fleischer, Manuela Reimer, Aili Pedersen, tunuatungaanit tunioraaterujoorput. Ainalu periarfissaalluarsinnaasoq. Emma Hansen arsaq inortulaannguarlugu. Isertitsissaminik. Periarfissaq atorluanngitsuulaarpaa. Nuka Papi. Arsaatiminik qilerussaartorsimalluni. Aviana Bjerregaard. Qangaraaniartoq Arnajaaq Davidsen arsaq anisimmagu sinaaniit siumukanneq Emma Hansen. Manuela Reimer. Aili Pedersen. Aviana Bjerregaard. Manuela, Manuela. Alo, team nine. Manu, Manu. Nuka Papi. Juanita periarfissamik pissarsingajaavittoq. Nancy Ellingskov arsaq sinaanut anisereeraa, kingumukanneq Aili Pedersen. K-1933-kkut målmandiat, Anaamik anføreriat. Arnajaaq Davidsen B-67-ikkut målmanderisaat, måli qimallugu sassarsimasoq. atorluarlugu ungasianiit sakkortunngitsumik isertitsivoq. Taamaalluni målit nikingassutaasut pingasuinnanngorteqqillugit siullermeerluni isertitsivoq. Anumina Reimer, Emma Hansen, arsaq målip sinaatigut isertitsivoq, B-67 tallimaqartillugu målit nikingassutaasut sisamanngorteqqillugit. B-67 tallimaqartillugu isertitsivoq Emma Hansen. Måli eqqaaneqartuusoq. Nummer 7-imik kiatilik Aviana Perko. Uku isertitsinerit minutsit ataaseq iluaniinngitsorluunniit B-67 isertitseqqippoq, taamaalluni B-67 arfinileraarluni. NAK 33 illersuisui. Naamik, B-67 illersuisui. Ukunani unammisuusuni pilersaarutigisimasatik uani unamminissamut unamminermut tamarmik iluatseqqavaat, kisianni illuatungaanit pilersaarutaasut ingerlakkaluarlugit ataasiaannaq isertitsisimapput, tassa iluatsitsisimapput. B-67 iluatsitai amerlanerusut. K-33-kkut tassa ullumikkut arsariaaseerniartik periarfissaqartillutik qummut saassussipiloortarniarlutik. Tamanna aamma misilioraluarpaat arsamilli isertitsiniarnermikkut assersorluarneqaqattaarlutik. Rina Lynge qanormita målmand katersorsinnaavaa? Monika Heilmann, målip eqqaanit nikorfasuusoq Vivica Mikaelsen, 18-imik kiatilik, målmand katersorluinnangajallugu. Unamminerup immikkoortut siulliup naammassinissaanut sekundit 45 katersorupput. B-67 arfinileraaqalluni siuaqqavoq, K-1933 ataaseqasoq, naamik, isertitat arfineq-marlussaanik Monika Heilmann isertitsisuuvoq. Soorluuna aappassaanik isertitsisoq Monika Heilmanni. Sekundit 36. Suli unammisut arlaat isertitsisinnaavoq. Monika Heilmann arsaq sinaanit Aina Lyngemut. Ali Pedersen. Arne Jakob Davidsenip arsaq attoraluarpaa, aap. Dommerip Yusup aappaata Malik Davidsen arsaq attorneqartoq takulluarsimallugu. Suli sekundit 20 amigaataapput. Pingasoriarluni misiliisoqareerpoq. Sekundit qulaaluat. Suli periarfissaqarpoq Navikka Mikaelsen. Målit uniuinnarlugit. Sassarluarfigineqarnermigut uniorluni. 5 sekundit amigaataapput. Taamaasilluni unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq, B-67 arfineq-marloriaqqalluni siuaqqavoq. K-1933 ataaseqaqqasoq. Unammineq aallarteqqileriarpat uteqqissuugut.